Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut yn ehangu ac yn symleiddio gan ddefnyddio dull y grid. A wnawn ni gychwyn efo'r cwestiwn yma. Sut yn ni ffeindio yr ateb i x adio 2, lluosi x adio 3, a wedyn adio ymlaen, x adio 4, lluosi x adio 5. Na, beth sydd gen i fan hyn ydy hanner gyntaf y cwestiwn yn rhywbeth wedi'i ffeindio'r ateb iddo fo efo dull y grid. Ail hanner y cwestiwn eto yn rhywbeth wedi'i ffeindio'r ateb iddo fo hefo dull y grid, a wedyn fydde angen adio y ddau ateb dwi wedi ffeindio hyd yma. Felly dyna sydd dwi am gychwyn. Dwi am defnyddio dull y grid yn gyntaf i wneud x adio 2, lluosi x adio 3. Felly yna greu grid yn fan hyn ar gyfer gwneud hynny yn gyntaf. Felly gwneud y grid, a wedyn ar y top, mae gen i fi gronfach gyntaf, x adio 2. Ar y chwith, mae gen i fi'r ail gronfach, x adio 3. A wedyn llenwi'r grid, top chwith, x lluosi x di sgwario. Top dde, x lluosi 2, 2x. Gwylod ar y chwith, 3 lluosi x, 3x. Gwylod ar y dde, 3 lluosi 2 yn 6. A wedyn, dyn ni angen adio y 4 darn, x di sgwario, 2x, 3x a 6. Casglu terma yn y canol, sawl x y gyda fi, wel 2x adio 3x yn 5x. Felly mae gyda fi x di sgwario 5x a 6 o rhan gyntaf y cwestiwn. Wedyn, mae gyda fi ail hanner y cwestiwn yn fan hyn. Eto, na ddefnyddio dull y grid i ffeindio'r ateb i hwn. Felly, na i wneud template yn fan hyn y gyntaf. Grid fach efo 4 lleoliad yna fo. Tro hyn ar y top, mae gen i fi x a 4, ac ar y chwith, mae gen i fi x adio 5. Eto, llenwi'r grid i mewn, top chwith, x lluosi x di sgwario, top dde, x lluosi 4, 4x. Gwylod ar y chwith, x lluosi 5, 5x. Gwylod ar y dde, 5 lluosi 4, 20. Ac eto, adio y celloedd i gyd, mi gael y 4 term yma. Casglu terma yn y canol, tro hyn, faint o x y gyda fi, 4x a 5x yn 9x. Felly mae gyda fi x di sgwario 9x a 20. A dyna fi rwan wedi defnyddio dull y grid i weithio allan yr ateb i hwn ac yr ateb i hwn. Cwbl dyn ni angen wedi orffen felly ydy adio nhw at ei gilydd. Felly mae gyda fi'r ateb cyntaf, adio yr ail ateb. A mewn gwirionedd, cwbl sydd angen neud i fan hyn ydy casglu y terma. Faint o x di sgwario sydd gyda fi? Wel, un ohonyn nhw fan hyn, a dwi'n adio ymlaen un arall fan yna. Felly dyna fi 2 x di sgwario. Faint o x sydd gyda fi? Wel, dwi'n cychwyn efo 5 fan yma, a wedyn dwi'n adio 9 arall, 5 a 9, 14. Felly mae gyda fi 14x. A wedyn faint o rif sydd gyda fi? Dwi'n cychwyn efo 6, a dwi'n adio ymlaen 20, ond wneud hyn ar reid 26 gyda fi. Ac felly, yr ateb i'r cwestiwn gyntaf yma ydy 2x di sgwario adio 14x adio 26. Nawr, gaf i gael symud y papur i fyny fan hyn yn awr, a gan i gael ystyried sut yn ei wneud ail gwestiwn. Sut yn ei wneud 3x adio 2, lluosi fo x adio 4, a tynnu ffwrdd tro hyn, 2x adio 6, lluosi fo x adio 5. Nawr eto, mae gen i fi cwestiwn fe dau ateb efo dull y grid yn fan hyn, cwestiwn arall fydde ateb efo dull y grid, a tro yma fydde angen tynnu yr atebion oddi wrth ei gilydd. Mae gychwyn, fel nes i wneud gynt, drwy ddefnyddio dull y grid i ffeindio yr ateb i'r cwestiwn bach sydd ar y chwith, a wedyn y cwestiwn bach sydd ar y dde. A tro hyn, beth sydd gen i i gychwyn ydy 3x adio 2 ar y top, a wedyn x adio 4 ar y chwith, ac os na i liosi i lenwi'r grid yn fan hyn, x lluosi 3x yn 3x di sgwario, x lluosi 2, 2x, 3x lluosi 4, 12x, a 2 lluosi 4 yn 8. Adio y celloedd at ei gilydd nesaf, 4 peth i adio. Casglu terma, mae gen i fi 3x di sgwario ar y cychwyn, wedyn mae gen i fi 14x yn canol, 2 adio 12 yn 14, a wedyn mae gen i fi'r 8 ar y pen. Felly dyna fi wedi defnyddio dull grid i ehangu y cronfach ddwbl gyntaf. Mae gen i fi ail cronfach ddwbl wedyn,
So eto, neu wneud template fach I fi'n hun yn hyn, grid fach. A wedyn tro hyn, beth sydd gennym ni, mae'r gronfach gyntaf yn 2x a 6, mae'r ail gronfach yn x a 5. Llenwi hwn I fewn, top chwith 2x iosi x, 2x di sgwario, gwylod ar y chwith 2x iosi 5, 10x, top dde, x iosi 6 yn 6x, a gwylod ar y dde, 6 iosi 5 yn 30. Eto wedyn, dwi angen adio y celloedd yma at ei gilydd, casglu terma yn y canol, faint o x gyda fi, wel 6 a 10 yn 16, felly 16x yn y canol, a hefyd 2x di sgwario I gychwyn, a wedyn 30 I orffen. Ond tro hyn, sbiwch, mae yna symbol tynnu yn y canol. Dyna angen cymryd yr atab I hwn, a dyna eisiau tynnu ffwrdd wedyn yr atab I hwn. Felly mewn gwirionedd, dwi eisiau cymryd yr atab yma, y 3x di sgwario, adio 14x, adio 8, a dwi angen tynnu ffwrdd wedyn yr atab yma I gyd, y 2x di sgwario, 16x, adio 30. Ac eto, mater o gasglu terma di hyn, ystyried faint o x di sgwario, faint o x a faint o rif sydd gennych chi. Yr x di sgwario yn gyntaf, cychwyn efo 3 ohonyn nhw fan hyn, a dwi'n tynnu 2 ohonyn nhw. Ond mae 3 tynnu 2 yn 1, felly mae gennym fi 1 x di sgwario, byddai sgwennu hwnna fel just x di sgwario ar ben ei hun, sydd yr un fath a 1x di sgwario. Wedyn, o ran yr x, dwi'n cychwyn efo 14 ohonyn nhw fan hyn, dwi'n tynnu ffwrdd wedyn 16, ond mae 14 tynnu 16 yn negatif 2, felly mae gennym fi negatif 2x. A wedyn o ran yr rhifa, dwi'n cychwyn efo 8 yn fan hyn, a dwi angen tynnu ffwrdd wedyn 30. Ond mae 8 tynnu 30 yn negatif 22. A felly dyna fo yr atab i'r cwestiwn greiddiol yn fan hyn, x di sgwario tynnu 2x tynnu 22. Nawr, eich tro chi nawr, mae yna gwestiynau newydd o ddifynnu ar y sgrin. Stynwch darn o bapur allan, mi fyddwch chi angen ychydig o funudau nawr i'r ei cynnig ar rhain. Pwyswch pause I gael yr amser I wneud hynny efallai. Ac yna, unwaith ydych chi wedi cael yr amser I atab y cwestiynau eich hun, cymharwch eich atebion chi wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.